Masak pa quarantine dabang kaw, quarantine wa hkam la ai masha ni hpe shanhte a hpyi shawn ai hta hkan nna, Covid makawp ninghkap tsi, vaccine ni hpe htu ya ai lam galaw nga ai hpe chye lu ai. Makawp ninghkap tsi ni hpe bat mi hta kalang hkamja dap magam gun ni kaw nna wa htu ya ai lam galaw nga ai rai nna, tsi htu hkam la mayu ai kadai hpe rai tim, htu ya ai lam galaw ai hpe dabang lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Masak pa checkpoint lam hku nna hkrunlan hkawm masha ni hpe hkap la ai lam galaw nga ai hta, Covid ana makawp ninghkap tsi htu ngut sai ni hte Covid ana byin hkrum nna tsi kawn lajang hkam la ngut sai ni hpe gaw, ana jep yu nna n mu yang shalai ai lam galaw nga ai rai nna, tsi garai n htu hkam la ai ni hpe gaw quarantine bang ai lam galaw ai hte, ana jep mu ai ni hpe gaw, Munglai Hkyat Covid ana tsi kawn lajang dabang de shalai ai lam galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Quarantine shang ai aten nhtoi 14 ya a matu, lusha manu marai langai, kyats 5,000 hte tsi jep manu marai langai, kyats 5,000 jaw bang ra na rai nna, ya aten quarantine hkam la nga ai marai 22 nga ai re hpe mung chye lu ai.